Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑри илемлӗ вырӑнсем шкул ачисен куҫӗпе. Радуга культура центрӗ вӗренекенсем хушшинче ирттернӗ сӑнӳкерчӗксен конкурсне пӗтӗмлетнӗ. Чи ӑнӑҫлӑ ӗҫсенчен курав йӗркеленӗ. Конкурса тӗрлӗ ҫулти шкул ачисем республикӑри мӗнпур районтан хутшӑннӑ. Пурӗ 50 ытла ӗҫ ярса панӑ. Пӗтӗмлетӳ куравне вара чи лайӑх 20 ӗҫе суйласа илнӗ. Сӑнӳкерчӗксенче Тӑвай тата Пӑрачкав районӗсенчи хитре кӳлӗсем, вӑрмансем, хӗвел анни тата тухни, уйсем. Ҫавӑн пекех Муркаш районӗнчи кӗмӗл шыв сикки, чи ватӑ юман, тӗлӗнмелле ӳсен-тӑранпа кайӑксем тата ытти те. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекен Аня Архипова кайӑксене ӳкерме юратать. Пурте хӑнӑхнӑ ҫерҫисемпе кӑвакарчӑнсене мар, вӑрманта пурӑнаканнисене. Вӑл тӑтӑшах фотоаппаратпа сунара тухать. Тепӗр чухне унӑн пӗр кадр тума темиҫе сехет кӗтсе ларма тивет. Мана сӑн ӳкерме килӗшет. Кайӑксене ӳкерме питӗ йывӑр. Илемлӗ ӳкерчӗкӗсене тума нумай вӑхӑт иртет. Ӳкерсен хитререх ӳкерчӗке суйлама пулать.